W zapiskach osobistych Jana Pawła II odkryłem następujące zdanie. Antidotum na tak zwany humanizm cielesno-zdrowotny jest nasza świadomość, że ciała nasze są świątynią Ducha Świętego i Duch Święty w nas mieszka. Dlatego możemy wołać Abba, Ojcze, będąc nowym stworzeniem. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Teraz i na wieki, Wspomożenie nasze w imieniu Pana. który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.